ขอโอกาสเพื่อนสาธมิกทุกท่าน So I'd like to take this opportunity from all the Sangha who are present here. ก็วันนี้ก็ดีใจที่ได้พบเพื่อนพระภิกษุมาจากหลายวัดที่เป็นหมู่คณะกันมาร่วมกันในวันนี้ Very pleased to come here and meet with some monks from various monasteries in this area. ตลอดจนญาติโยมทุกคนที่เป็นชาวนานาชาติก็ว่าได้ And also it's my pleasure to meet with the lay people here. It's a very diverse community here, multicultural. แต่ว่ามีความเห็นชอบมีความเห็นที่ถูกต้องตรงกัน And even though you're diverse cultures, you have the one right view. ในการที่จะบำเพ็ญบุญบารมีสร้างความดีในพรพุทธศาสนา And wishing to practice goodness and develop the spiritual perfections in accordance with the teaching of the Buddha. บุคคลที่จะมีความเห็นชอบมีความเห็นที่ถูกต้องนั้นหาได้ยาก It's very difficult to find somebody that has correct or right view. เพราะความเห็นชอบความเห็นที่ถูกต้องนี้จะพัฒนาจิตใจของเรานั้นไปเพื่อจุดมุ่งหมายปลายทางคือพระนิพพาน Because it is right view that assists us in developing or cultivating ourselves to reach the final goal, namely Nibbana. คนที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้นั้นมักจะหลงเพลิดเพลินในการที่จะแสวงหาความสุขในวัตถุธาตุทั้งหลาย Most beings, once born into the world, just go about living their lives, enjoying life, seeking out happiness from material objects. แสวงหาความสุขในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส And seeking happiness from sensual contacts. เพราะบุคคลทั้งหลายคิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นเป็นความสุขที่แท้จริง Because they unknowingly think that this is true happiness for them. บางคนมีความหลงมีความไม่รู้ครอบงำจิตก็กระทำผิดทางกายในการกระทำในสิ่งที่ผิดศีลธรรมทั้งหลาย And for some people, due to the power of delusion or ignorance, then they will perform immoral actions in the course of their life. พูดในสิ่งที่ไม่ดีกระทำในสิ่งที่ไม่ดีในการที่จะแสวงหาความสุขในโลกนี้ And also have poor or bad speech, and they do all these things believing that it's going to bring them happiness. ในการกระทำในสิ่งที่ไม่ดีนั้นย่อมก่อให้เกิดความทุกข์ And doing all these bad or immoral deeds is a source of suffering for such people. การกระทำในสิ่งที่ดีนั้นย่อมก่อให้เกิดความสุข However, the performing of good deeds, good actions, is a source of happiness. คนเราทั้งหลายซึ่งเกิดขึ้นมาก็มีร่างกายและจิตใจประกอบกัน All of us once born, we are comprised of a physical body and a mind. ความสุขความทุกข์ทั้งหลายไม่ได้เกิดขึ้นที่ท้องฟ้าหรือดวงดาว The happiness and the suffering that we experience, it does not arise due to the sky or to the stars. ความสุขความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงเกิดขึ้นในจิตใจของเราถ้าเรามีความเห็นผิด It arises within our own heart if we have wrong view. เมื่อเรามีความเห็นผิดก็หลงยึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนเรา And with wrong view, then we will attach and identify with the body as being oneself. หลงยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงว่าเป็นจิตใจของตนจึงก่อให้เกิดความทุกข์อยู่ล่ำไป And attach and identify with one's mental states, believing them to be the mind itself. And all this attachment is a source of suffering for one. กิเลสตัณหาทั้งหลายไม่ได้เกิดขึ้นที่ประเทศไทยประเทศเวียดนามหรือประเทศออสเตรเลีย The mental defilements, they do not arise due to countries such as Australia, Thailand or Vietnam. เกิดที่จิตใจของเราทุกคนที่มีความหลงมีความเห็นผิด They arise in the heart of any person that has delusion and wrong view. กิเลสตัณหาที่ก่อให้เกิดความโลภก่อให้เกิดความโกรธก่อให้เกิดความยินดีในกามทั้งหลาย And it is the influence of delusion or ignorance which creates greed, aversion and sensual desire within our hearts. เมื่อจิตเรามีความหลงมีความเห็นผิดเราก็ยึดมั่นถือมั่นในลมทั้งหลายทั้งปวงว่าเป็นจิตใจของเรา And due to wrong view, then we will attach to all of these mental states, believing them to be the mind. จึงก่อให้เกิดความทุกข์เกิดขึ้น And this creates suffering for oneself. เมื่อเรามีความเห็นผิดเราคิดในสิ่งที่ไม่ดีเราก็พูดในสิ่งที่ไม่ดีและกระทำในสิ่งที่ไม่ดีอันเป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดความทุกข์ And due to wrong view, we will think in unwholesome ways
And then as a consequence we will act and speak in unwholesome ways too, and this will always be creating suffering for oneself. เมื่อเรารู้ว่ากิเลสนั้นเกิดขึ้นที่จิตจะดับกิเลสก็ดับที่จิต When one knows that the defilements arise within the mind, then they must cease at the mind too. แต่ทางออกของกิเลสนั้นที่ออกมาจากจิตก็ออกไปทางคำพูดและการกระทำ However, the outlets for the mental defilements are namely through one's actions and speech. บางคนทำผิดทางกายซ้ำซากทำร้ายร่างกายกันทำลายชีวิตกันช่อฉนทุจริตหลอกลวงข่มเหงจิตใจกันดื่มของมึนเมายาเสพติดทั้งหลายทั้งปวงก็ไม่เห็นโทษไม่เห็นความผิด For some people, they regularly break the precepts, perform bad actions, whether it's through harming or killing other beings or other people, from stealing, from sexual misconduct, from drinking alcohol or intoxicants, and they do not see the harm of this behavior. บางคนพูดโกหกหลอกลวงกันพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อก็ไม่เห็นโทษของการพูดในสิ่งที่ไม่ดี And for some people, they frequently lie or use harsh speech, use divisive speech or engage in a lot of idle chatter, and they do not see the harm of this. บางครั้งใจเรามีกิเลสตัณหาคือมีความโลภไม่มีที่สุดเราก็ไม่เห็นความทุกข์ซึ่งมีอยู่ในใจของเรา And when greed arises within the mind, people do not see that it has arisen. They do not see the harm of it. บางครั้งเรามีกิเลสตัณหาคือมีความโกรธมีความอาฆาตพยาบาทเกิดขึ้นเราก็ไม่เห็นว่ามันเป็นความทุกข์ And for others, when aversion or anger arises within the mind or ill will, then they do not see that this is a defilement or it's a source of suffering for oneself. เมื่อเราเห็นว่าความทุกข์เกิดขึ้นที่ร่างกายและจิตใจของตนเราจะหาทางละความทุกข์หรือหาทางดับความทุกข์ When one is aware that suffering arises due to this body and mind, then one must think of finding a way to go beyond this suffering. เราต้องมีปัญญาเห็นโทษของการกระทำผิดทางกายมีปัญญาเห็นโทษของการพูดในสิ่งที่ไม่ดี One must have the wisdom to see the harm of performing bad or unwholesome deeds and bad and unwholesome speech. เมื่อเรามีปัญญามีความเห็นที่ถูกต้องเราก็ปิดทางออกของกิเลสไม่ออกมาทางคำพูดและการกระทำ And when we have right view and we keep moral precepts, then we are closing the avenues of the defilements. They cannot make us act by way of speech or through bodily actions. ด้วยการมีสัจจะบารมีที่จะรักษาศีลบารมีทั้ง5ประการ And one must have this quality of satya or the wish to honor your word by always endeavoring to keep the 5 precepts. กำลังของศีล5นี้ก็สามารถควบคุมร่างกายให้สงบควบคุมวาจาให้สงบได้ The strength of keeping these 5 precepts, it enables us to take control or to subdue our bodily actions and our speech. บางคนมีปัญญาเห็นประโยชน์ในการบำเพ็ญศีลบารมีบางครั้งก็อาจจะรักษาศีล8เป็นบางครั้งหรืออาจจะรักษาเป็นประจำก็แล้วแต่กำลังใจของแต่ละบุคคล And for some, they will see the benefit of keeping 8 precepts. At certain times, they will wish to keep them. This will depend on each person's determination. บางคนมีกำลังใจเข้มแข็งในเรื่องศีลบารมีก็เป็นสามเณรศีล10เป็นพระก็ศีล227กำลังใจของศีลนี้ก็จะมากขึ้น And for some people, their minds are even more determined to follow an ethical life and keep more sila, and so they will ordain as novices or as bhikkhus to keep more sila. เมื่อเรารู้ว่ากิเลสเกิดขึ้นที่จิตจะดับกิเลสก็ดับที่จิตแล้วกิเลสนั้นออกมาทางคำพูดและการกระทำเราก็บำเพ็ญศีลบารมีเพื่อปิดทางออกของกิเลส So when we are aware that the defilements arise within the mind and they function to make us act and speak in unwholesome ways, then we must close the avenue or the outlet for them. And this is what we do through the keeping of precepts. เมื่อเรารักษาศีลเป็นปกติกิเลสก็ไม่สามารถที่ออกมาทางคำพูดและการกระทำได้ When one is always keeping the 5 precepts, then the kilesas will not make us act by way of bodily action or speech. เราก็มีสติมีความฉลาดที่จะต้อนกิเลสเข้าไปอยู่ในใจของเรามีสติมีปัญญาที่จะเห็นกิเลสคือความโลภความโกรธความยินดีในกามทั้งหลาย One will have the mindfulness and the intelligence to contain the defilements, only keep them within one's own heart and not let them go outwards. เห็นความคิดที่ฟุ้งซ่านเกิดขึ้นที่จิตเห็นความคิดที่ไม่ดีเกิดขึ้นที่จิต And with our mindfulness and wisdom, one will see
the restless activity which is still present within the mind. ในเมื่อกองทัพแห่งศีลไม่สามารถที่จะเข้ามาควบคุมจิตได้เราก็ต้องเพิ่มกำลังกองทัพของสมาธิเข้าไปควบคุมจิตของเราให้ได้ And when we strengthen Sila, you could say, think of it like being an army. When you make this particularly armed force strong, but it's still not enough to take control over the mind. And so one must strengthen the armed force of samadhi or concentration so as to take control over one's mind. เมื่อกองทัพของศีลยึดเมืองบริวารของกิเลสคือเมืองกายและเมืองวาจาได้เนี่ยเราก็ต้องยกกองทัพของสมาธิเข้าไปยึดเมืองหลวงคือจิตใจOnce the army of sila or moral virtue have taken control over bodily action and speech, then we must also apply the army or the armed force of samadhi so as to take control over the mind. อันนี้ก็จะเริ่มยากลำบากสำหรับชีวิตของคนทั้งหลายที่ใช้ชีวิตในการที่จะประกอบอาชีพหน้าที่การงานต่างๆหรือว่ามีภาระทางครอบครัวAnd this is where the practice becomes more difficult, especially for those who are living the world out, the household life and have work duties and responsibilities. แต่ถ้าเราเห็นความทุกข์ซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของตนเราไม่อยากให้ความทุกข์เกิดขึ้นเราจะหาทางละความทุกข์หรือหาทางดับความทุกข์เราต้องเพิ่มกำลังของสมาธิบารมี However, if you are aware that suffering arises within your mind and you wish to abandon the suffering, then it's necessary to go about strengthening one's concentration and to apply oneself to the practice of meditation. ปัญญาที่เห็นประโยชน์ในการที่จะบำเพ็ญสมาธิบารมีนั้นก็จะหาโอกาสหาเวลาสำรวมในบทนั่งสมาธิสำรวมในบทเดินจงกรมAnd having the wisdom to see the benefit of practicing meditation, then one will naturally seek out the time to practice formal meditation, either in the posture of walking or sitting. มีความอดทนมีความเพียรทำให้มากเจริญให้มากในทุกๆวัน And one will have patience, forbearance, and just keep putting forth effort in the practice every day. Really work hard at the practice. เมื่อเรากำหนดสติให้ต่อเนื่องอยู่กับกรรมฐานบทใดบทหนึ่งซึ่งถูกกับจริตของเราทำให้มากเจริญให้มาก When one has constant mindfulness, being aware of one's meditation object and really works to develop this object, ความฟุ้งซ่านต่างๆก็จะค่อยๆน้อยลงจนหายไปในที่สุด then all of this restless activity of the mind will begin to diminish until it completely goes away. ความคิดที่ไม่ดีก็จะหายไปในที่สุด And all unwholesome or bad thoughts will also fade away. เมื่อสติต่อเนื่องสมาธิย่อมเกิดขึ้นกายเบาจิตเบามีปิติเกิดขึ้น With constant mindfulness upon a meditation object, then the mind will become peaceful or concentrated, and as a consequence one will experience the rapture and the pleasure or happiness that arises from concentration. จิตสงบละเอียดขึ้นก็มีความสุขของสมาธิเกิดขึ้น And as the mind becomes more peaceful, then one will experience these tranquil states, the happy states of concentration. จิตสงบละเอียดขึ้นอีกก็มีอุเบกขาคือจิตเป็นอุเบกขาเป็นกลางเกิดขึ้นในจิตใจของตน And as one's concentration becomes even more refined or subtle, then the mind will experience the equanimity that can arise from concentration. จิตอยู่ความสงบอยู่ความว่างจากอารมณ์ความโลภความโกรธความยินดีในกามทั้งหลาย The mind will be peaceful and experience emptiness. The mind will be empty of all greed, aversion, and sensual desire. จิตสงบเยือกเย็นด้วยกำลังของสมาธิ The mind will be cool and peaceful due to the strength of concentration. และแต่กำลังของสมาธิที่จะสงบนานหรือไม่นาน And it will depend on the strength of one's concentration as to whether the mind is peaceful and still for a short time or long time. เมื่อจิตถอนออกจากความสงบพลังของสติจะเข้มแข็งขึ้น When the mind withdraws from concentration, the strength of one's mindfulness will be strong. เมื่ออยู่ในอิริยาบถทั่วไปจะยืนเดินนั่งหรือทำกิจการงานอะไรก็แล้วแต่สติปัญญานี้จะเห็นจิตก็เป็นอย่างหนึ่งอารมณ์ก็เป็นอย่างหนึ่ง And at this time, regardless of whether one is standing, sitting, walking, lying down, or performing any activity, one's mindfulness and wisdom will be aware that the mind and its mental states are separate entities. They exist independently. ปัญญาก็เห็นว่าแท้จริงแล้วอารมณ์นั้นเป็นเพียงอาการของจิตมีความเกิดขึ้นก็มีความดับไปเป็นธรรมดา One will have the wisdom to see that thoughts and emotions or mental states
are merely a condition of the mind. They arise and cease. แต่จิตที่มีกิเลสตัณหาควบคุมอย่างเหนียวแน่นมานับภพนับชาติไม่ถ้วนก็จะไม่ปล่อยให้จิตปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในลมทั้งหลายทั้งปวงได้ง่าย However, the mind, which is dominated by the mental defilements, it has been so for countless lifetimes, and it will not allow one to let go of the attachment to mental states very easily. จิตของคนเราทั้งหลายมักจะหลงคิดว่าอารมณ์ความโลภคือจิตใจของตนอารมณ์ความโกรธความไม่พอใจคือจิตใจของตนความพอใจหรือความไม่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสก็คือจิตใจของเรา Due to the power of delusion or ignorance, most people will attach to all of their mental states, believing states based on greed, aversion, satisfaction, and dissatisfaction, and namely the mind itself or aspects of self. แต่เมื่อบุคคลใดบำเพ็ญสมาธิภาวนาจนจิตสงบก็จะเห็นว่าจิตนั้นก็เป็นอย่างหนึ่งอารมณ์นั้นก็เป็นอย่างหนึ่งอารมณ์ไม่ใช่จิตจิตไม่ใช่อารมณ์ However, for anybody who is able to make their mind still and peaceful will then gain this awareness that the mind is separate from its contents. The contents are not the mind is not its contents. สติปัญญาซึ่งเห็นความทุกข์ซึ่งเกิดขึ้นภายในจิตใจของตนก็จะหาสาเหตุความทุกข์หาทางที่จะดับความทุกข์ภายในจิตใจของเราทุกๆขณะจิต And with strength and mindfulness and wisdom, when it's aware that suffering arises within the mind, having comprehended its presence, it will work to find out its cause and also work to remove it from the mind in each and every moment it arises. บุคคลใดที่มีความมุ่งหวังที่จะละความโลภละความโกรธละความทุกข์ให้น้อยลงไป And for anybody who has this aspiration to abandon all greed, aversion, and suffering, หรือมุ่งหวังที่จะดับความโลภดับความโกรธดับความหลงภายในจิตใจของตน that is namely to abandon or let go of all greed, aversion, and delusion within the mind. ก็ต้องบำเพ็ญศีลบารมีบำเพ็ญสมาธิบารมีบำเพ็ญปัญญาบารมี Then it's necessary for such a person that they must be practicing sila, samadhi, and panya, that is moral virtue, concentration, and wisdom. ซึ่งท่านเรียกว่าเป็นอริยมรรคคือทางดำเนินไปเพื่อที่จะทำลายกิเลส And this is the noble path, namely the path which allows one to destroy the kilesa or the mental defilement. ถ้าศีลเราเป็นปกติเราก็ไม่ต้องกังวลใจเรื่องคำพูดและการกระทำ If one's sila or the keeping of precepts is normal, then one has no concern anymore about one's actions or speech. They're always subdued. ถ้าจิตเรามีสมาธิทรงตัวเราก็เห็นอารมณ์ได้ชัดเห็นอารมณ์ได้ง่าย And if one is able to regularly make the mind peaceful and maintain an element of this peace, then one's mind is also subdued. เพราะสติปัญญาซึ่งเฝ้าดูจิตจะเห็นกิเลสตัณหาคือความโลภเกิดขึ้นปัญญาก็จะพิจารณาละออกไป And with the presence of mindfulness and wisdom, we will know when greed arises, and they will work to abandon it from the mind. เมื่อกิเลสตัณหาเห็นอารมณ์ความโกรธความไม่พอใจขึ้นสติก็จะเห็นสมาธิก็มีความอดทนอดกลั้นต่ออารมณ์ปัญญาก็จะพิจารณาละความโกรธออกไปทุกขณะจิต Likewise, when aversion arises within the mind, these two faculties of mindfulness and wisdom will be aware of it and try to remove it from the mind and be able to bear with this emotion as well due to the strength of samadhi. แม้นความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่เกิดขึ้นหรือความไม่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่เกิดขึ้นจิตก็จะมีสติปัญญาเห็นความเกิดดับของอารมณ์ And likewise, when experience feelings of satisfaction and dissatisfaction to all of one's sensory contacts, one's mindfulness and wisdom will be aware that these feelings merely arise and then they cease. หรือเห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์อยู่เสมอ That is, it will always be seeing impermanence. เมื่อจิตเห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์ก็จะค่อยๆปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ความโลภในอารมณ์ความโกรธในอารมณ์ความพอใจความไม่พอใจออกไปจากจิตใจของตนทีเล็กทีน้อย When the mind frequently sees the impermanence of its mental states, then the mind will begin to gradually let go of its attachment to all of these mental states based on greed, aversion, satisfaction, and dissatisfaction. พยายามทำจิตให้เป็นกลางพยายามทำจิตให้ว่างจากอารมณ์พยายามทำจิตให้เป็นอุเบกขา And they will always be working to make the mind centered or equanimous. ไม่ยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง
having no attachment at all to any mental states. ตรงนี้ทำยากถ้าจิตไม่ทรงสมาธิก็จะไม่มีสติปัญญาเห็นจิตเห็นอารมณ์ชัด But this is difficult to do if you do not practice meditation or maintain a degree of peacefulness, because one's mindfulness and wisdom will not be able to see the separation between thoughts and emotions and the mind. ถ้าทรงสมาธิเป็นปกติแม้นอารมณ์ความโลภเกิดขึ้นก็จะเห็นก็มีปัญญาละแม้นอารมณ์ความโกรธเกิดขึ้นก็จะเห็นและมีปัญญาละแม้นอารมณ์ความพอใจความไม่พอใจเกิดขึ้นสติปัญญาก็จะเห็นและมีปัญญาละวางอารมณ์ออกไปจากจิตใจของตน However, for anyone who regularly practices meditation and is able to make the mind peaceful, they will be aware whenever emotions based upon greed arise, and they will let them go. Likewise, emotions based on aversion or anger, when they arise, they will comprehend these and work to let them go. And it's the same when any feelings arise through satisfaction, dissatisfaction to any sensory contact. Mindfulness and wisdom will always be working to abandon the defilement and let it go from the mind. เมื่อจิตว่างจากลมในวันนี้พรุ่งนี้ตาเห็นรูปใหม่ก็เกิดความพอใจความไม่พอใจหูได้ยินเสียงก็เกิดความพอใจความไม่พอใจจมูกดมกลิ่นลิ้นสัมผัสรสกายสัมผัสเย็นร้อนแข็งก็เกิดความพอใจความไม่พอใจอีกสติปัญญาก็ต้องพิจารณาให้เห็นความไม่เที่ยงและละวางในทุกๆขณะจิตในทุกๆวัน And each day, the mind, with mindfulness and wisdom, must always be working to see the impermanence of all of its sensory contacts and always be working to let them go from the mind. เมื่อละวางอารมณ์ออกจากจิตไปในทุกๆวันอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงไม่หมดเราก็ต้องหาสาเหตุว่าทำไมอารมณ์กิเลสตัณหาทั้งหลายทั้งปวงเราละวันนี้พรุ่งนี้ก็มีอารมณ์ใหม่แล้วพรุ่งนี้ละอีกมะรืนนี้ก็มีอารมณ์ใหม่ And one goes about letting them go each day, but then one will realize they never come to an end. You let them all go today, but then tomorrow there will always be these new feelings arising of satisfaction and dissatisfaction arising due to sensory contacts. ต้นตอของกิเลสคือว่าจิตเรายึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนเราจึงเห็นร่างกายบุคคลอื่นเป็นสิ่งที่สวยงามจึงมีวัตถุสิ่งของเป็นของตนAnd the basic source of the defilements is coming from our attachment and identification with the body as being self, seeing the bodies of other people as being self or attractive, and likewise thinking that material objects have ownership. สิ่งต่างๆเหล่านี้จึงกลับกลายเป็นความโลภความโกรธความยินดีในกามทั้งหลาย And due to seeing things in this way, it will give rise to feelings of greed, aversion, and ignorance or sensual desire. เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะถ่ายถอนกิเลสตัณหาให้มันดาววางไปหรือทำให้สิ้นไปจากจิตใจของเราต้องย้อนกลับมาพิจารณาร่างกายตน Therefore, if one wishes to start weakening the presence of the mental defilements from within the mind, then it's necessary that one must come back and start uprooting one's attachment towards the body. เมื่อจิตเราว่างจากอารมณ์เราก็ยกร่างกายเนี่ยที่จิตเราเคยยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวตนเราขึ้นมาพิจารณาAt times, once the mind has been made free from thought and emotion, then we can take up our body for contemplation, because this body we've always attached and identified with it as being oneself. ใช้สติปัญญาสอนให้จิตเห็นความจริงว่าร่างกายนี้ประกอบด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟมีความเกิดขึ้นมาแล้วก็แปรเปลี่ยนไปและมีความแตกต่างที่สุด Teach the mind, educate your mind to see the true nature of this body is that it's merely composed of these elements of earth, water, air, and fire, and having come together, they exist for a while and go through a process of change until ultimately breaking apart. เลยจะพิจารณาเห็นความเสื่อมความไม่เที่ยงของร่างกายนี้ Or one can reflect in ways of the nature of the body is that it is to degenerate. เลยจะพิจารณาร่างกายนี้ให้เห็นความเน่าเปื่อยผุพังไป Or you can reflect upon the body and reflect upon it in ways to see its nature is to decompose. การพิจารณาร่างกายนี้จะพิจารณาลักษณะใดก็ได้จะพิจารณามรณานุสติจะพิจารณาอาการ32ให้เห็นความเสื่อมความไม่เที่ยง And you can contemplate the body in any way which you feel inclined towards, whether it's the reflections upon death, the 32 parts, the contemplating the loathsomeness of the body, or contemplating the elements, and you do so as to see the impermanent nature of the body.
จะพิจารณาสุภกรรมฐานจะพิจารณาธาตุกรรมฐานก็ตาม or whether you're reflecting upon the asubha reflections, or namely the unattractiveness of the body, or the element contemplations. ก็จุดหมายปลายทางก็อันเดียวกันคือมีสติปัญญาเห็นความไม่เที่ยงเห็นความไม่ใช่ตัวตนร่างกายนี้เพื่อให้จิตปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตน The purpose of any of all of these types of reflection are the same. You have to do so as to remove your attachment and identification towards the body's being self, and this happens when one begins to see the body's impermanent nature and its absence of self. ถ้าศีลทรงตัวเป็นปกติสมาธิทรงตัวสติปัญญาก็จะพิจารณาร่างกายนี้ให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนได้ชัด When sila is normal or constant and one is able to make the mind peaceful in concentration, then mindfulness and wisdom then will be working to see the true nature of the body, and it will see it clearly. เมื่อพิจารณาจนจิตเห็นชัดประจักษ์ขึ้นที่ใจว่าร่างกายนี้ไม่ใช่จิตนี้จิตนี้ไม่ใช่ร่างกายนี้จิตของบุคคลนั้นก็จะค่อยๆปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตน And as the mind becomes skilled and reflects frequently upon the body, it will see that the body is not the mind and the mind is not the body. The body is not the mind, and then it will begin to let go of its attachment towards the body. ในเบื้องต้นเมื่อปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนได้ส่วนหนึ่งเนี่ยความโลภก็บรรเทาบางไปความโกรธความอาฆาตพยาบาทหายไปความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนน้อยลงไป And as one lessens one's attachment and identification with the body, and it is removed, irreversibly removed by one portion, we would say, then greed will diminish. Anger or the more coarse aspects of aversion are removed from the mind. เมื่อละความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนอย่างหยาบได้เนี่ยจิตของเราจะพบความสุขที่แท้จริง And having removed this coarsest portion of attachment towards the body, then true happiness will begin to arise. แม้โรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้นจิตใจเขาไม่หวั่นไหวแม้ร่างกายนี้จะแตกสลายจิตใจเขาไม่สะดุ้งกลัว And as a consequence of doing this, then when one experiences illness, the mind will not be shaken, and at the time of death, the mind will not be fearful. สติปัญญาก็จะเห็นว่ากิเลสที่ละได้แล้วในบางส่วนเนี่ยก็ยังมีกิเลสที่ยังอยู่ในจิตใจของตนอีก Yet mindfulness and wisdom will enable us to see that one has let go of one portion of the kilesa or defilement, but there are more still remaining. ก็จะมีความมุ่งหวังที่จะละกิเลสอย่างกลางอย่างละเอียดให้ออกไปจากจิตใจของตน And one will then aspire to let go of the remaining kilesa which is still within the mind. การทางดำเนินไปเพื่อละกิเลสก็ไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรก็เป็นทางเก่าที่ดำเนินคือศีลเป็นปกติสมาธิทรงตัวและสติปัญญาก็มีกำลัง The path of practice to let go of the remaining kilesa within the mind remains the same. Your sila must be constant. You must be regularly practicing concentration to make the mind peaceful, and having mindfulness and wisdom to regularly reflect upon the body. เมื่อความยึดมั่นถือมั่นในลมทั้งหลายทั้งปวงยังมีอยู่สติปัญญาก็พิจารณาอารมณ์ที่เกิดขึ้นในจิตในทุกๆขณะจิตให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของอารมณ์ And the mind will still be attaching and identifying with its mental states as being oneself, and so one must be regularly reflecting upon these so as to remove this attachment and let them go. สติปัญญาจะคอยพิจารณากันกองละความโลภละความโกรธละความทุกข์ที่บรรเทาบางนี้ให้ออกไปจากจิตใจของตนทำจิตให้ว่างจากอารมณ์ Mindfulness and wisdom then will always be aware when mental states arise, and always be working to filter out any emotions based on greed, aversion, when it arises within the mind. เมื่อจิตว่างจากอารมณ์สติปัญญาก็จะย้อนกลับมาพิจารณาในร่างกายตนในส่วนที่เป็นร่างกายอย่างกลาง And once the mind has been made free of thought and emotion again, then mindfulness and wisdom will begin to work on the practice to remove the more moderate portion of attachment towards the body. เมื่อสติปัญญามีความชำนาญในการพิจารณาร่างกายตนในเบื้องต้นเนี่ยอย่างกลางเนี่ยสติปัญญาก็จะชำนาญยิ่งขึ้นจะพิจารณาอสุภกรรมฐานจะพิจารณาธาตุกรรมฐานก็เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนได้ชัดขึ้น To let go of these more
moderately subtle kilesas which are still present within the mind, causing us to attach and identify with the body, then one will then assume the practices of contemplating asupa, or the unattractiveness of the body, and contemplating the elements, so as to see the nature of the body as it is impermanent and absent of self. ถ้าพิจารณาบ่อยๆจนจิตเห็นชัดประจักษ์ขึ้นที่ใจจิตจะละวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนอย่างกลางหรือส่วนที่สองได้ If one frequently practices in this way, then the mind will eventually let go of the more moderate measure of defilement and attachment and identification towards the body. ทำให้ความโลภบรรเทาบางไปอีกทำให้ความโกรธบรรเทาบางลงไปอีกทำให้ความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนน้อยลงไปอีก And as a consequence, greed will be further attenuated, aversion will also be weakened, and attachment and identification with the body as being oneself is also further weakened. ที่ความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนเนี่ยก็จะเหลือส่วนละเอียดนี้การบำเพ็ญศีลห้าไปไม่ได้ไม่สามารถทำลายได้ต้องเปลี่ยนกำลังของศีลเป็นศีล8หรือสมณเณรก็ศีล10อยู่แล้วพระศีล227ศีลนี้ต้องให้มีกำลังมากขึ้น And at this time, all that remains is the most subtle portion of attachment and identification towards the body as being self, and so one continues on with one's practice. However, at this point in time, merely keeping the 5 precepts is no longer sufficient. One must now be keeping at least the 8 precepts, for some always keeping their 10 precepts or 227 training rules of a fully ordained monastic. คือต้องประพฤติพรหมจรรย์รักษาศีลให้ยิ่งขึ้นไปเพื่อที่จะทำลายกิเลสส่วนละเอียดคือความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน That is, one must be keeping the brahmacharya, or be keeping absolute celibacy, so as to have a mind refined enough to go about removing the remaining attachment which exists within the mind. ทางดำเนินไปที่จะทำลายกิเลสก็เหมือนเดิมศีลเป็นปกติสมาธิทรงตัวสติปัญญาละเอียดขึ้น And the path of practice remains the same. One's sila must be constant. One must be regularly practicing meditation to make the mind peaceful and developing wisdom within the mind. อารมณ์ที่เกิดในจิตอารมณ์ความโลภความโกรธความยึดมั่นถือมั่นในความพอใจความไม่พอใจก็บรรเทาบางลงไปน้อยลงไปแล้วล่ะ And at this time, the emotions based on greed, aversion, satisfaction and dissatisfaction, they have been weakened greatly. สติปัญญาก็จะเห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์ได้ง่ายเห็นความเกิดดับของอารมณ์ได้ชัด However, one's mindfulness and wisdom will be keen enough that it can readily see the arising of these emotions and quickly let them go. พร้อมกับปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ทำให้จิตว่างจากอารมณ์ And by letting go of these emotions, the mind will experience emptiness. เมื่อจิตว่างจากอารมณ์ก็ใช้สติปัญญามาพิจารณาร่างกายส่วนละเอียดคือพิจารณาสุภกรรมฐานหรือธาตุกรรมฐานทะลุเข้าไปถึงความว่าง And at that time, when the mind is free of thought and emotion, then one should further take up the body for contemplation by either using the themes of contemplating on unattractiveness of the body or on the elemental nature of the body, and to work to let go of one's attachment towards the body. The mind will put the body down until it enters into emptiness. พิจารณากายในกายเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนจนถึงความว่างบ่อยๆเมื่อจิตรู้ทั่วถึงในเรื่องร่างกายตนก็จะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนส่วนละเอียด Contemplate the body frequently like this until the mind just keeps entering into the state of emptiness, and then ultimately the mind will let go of its attachment and identification towards the body. เมื่อวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนได้โดยสิ้นเชิงเนี่ยความโลภจะดับลงความโกรธจะดับลงความยินดีในกามทั้งหลายดับลงความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนก็หายไป Once the mind has finally let go of all attachment and identification towards the body as being self, then greed comes to a complete cessation, aversion comes to a complete cessation, and so does sensual desire and sexual desire. These are completely stilled or quenched now. จิตนี้จะสงบเยือกเย็นว่างจากความยึดมั่นถือมั่นในลมทั้งหลายทั้งปวงว่างจากความยึดมั่นถือมั่นในวัตถุธาตุทั้งหลายว่างจากความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตน
The mind now will be cool and peaceful, tranquil all the time because it is absolutely free of all attachment and identification towards the body and material objects. ในระดับนี้ก็ถือว่ามองโลกเป็นของว่างสักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยิน And at this time, for such a person, they look upon the world as just being empty. When they see something, they just see. When they hear, they just hear. ในระดับนี้เรียกว่าจิตสะอาดแต่ยังไม่บริสุทธิ์ And at this time, it can be considered that the mind is being well cleansed, but it's still not being purified. จิตวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนแต่จิตยังยึดมั่นถือมั่นในจิตว่าเป็นตัวตนส่วนละเอียด The mind has completely let go of attachment and identification towards the body as being self, but yet it still attaches and identifies with the mind or the mental states as being self. จิตจะไม่มีความโลภไม่มีความโกรธไม่มีความยินดีในกามทั้งหลายไม่มีความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนแต่จิตยังมีความหลงภายในจิตใจของตน The mind no longer has greed, aversion, or sensual desire present within it, and yet there is still this subtle delusion existing within the mind. ยึดในความว่างยึดในความสุขส่วนละเอียดนี้ว่าเป็นจิต Attaching and identifying with the subtle states of mind and the happiness which is present within the mind as being self or the mind itself. การจะละกิเลสส่วนละเอียดนี้ก็ไม่ต้องหาหนทางให้ยากลำบากหนทางก็เหมือนเดิมศีลสมาธิปัญญา To let go of the subtle delusion still present within the mind, you do not have to look for a course of practice. It's just the same practice of sila, samadhi, and panya. ศีลทรงตัวเป็นปกติสมาธิละเอียดขึ้นสติปัญญาละเอียดขึ้น Sila must always be constant. One's concentration grows in refinement, and likewise the working of wisdom also grows in refinement. สติปัญญาหมดหน้าที่ที่จะพิจารณาละความโลภละความโกรธละความยินดีในกามทั้งหลายหมดหน้าที่ในการพิจารณาร่างกายตนร่างกายบุคคลอื่น Mindfulness and wisdom now no longer have to work to let go of greed, aversion, and sensual desire because it's become to a complete end. Likewise, it no longer has to contemplate the body because it is no longer of any purpose. แต่ความหลงส่วนละเอียดนี้จะยึดความสุขส่วนละเอียดนี้ว่าเป็นจิต However, the mind will attach and identify to the subtle emotions still arising within the mind. ยึดมั่นถือมั่นในความจำได้ไม่รู้ว่าเป็นจิต Attaching to the subtle feelings and also to one's memory as being the mind. ยึดมั่นถือมั่นในความคิดปรุงแต่งในเรื่องที่ดีว่าเป็นจิต And will attach and identify with one's wholesome thoughts as being the mind. เรายึดมั่นถือมั่นในวิญญาณผู้รู้นี่ว่าเป็นจิต And attach and identify with the consciousness or the knowing aspect of the mind as being self. เนี่ยความหลงส่วนละเอียดจะมองไม่เห็นกิเลสเลยเพราะจิตว่างจากอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง And the subtle delusion, one will not be able to see the kilesas in any way because one will be looking upon everything as being completely empty. จิตที่หลงยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงว่าเป็นจิตอันนั้นแหละเป็นตัวตนส่วนละเอียด Yet the mind attaching and identifying with all these workings of the mind, that is namely the delusion in the mind and which we hold to as being self. จิตนั้นยังไม่ว่างโดยสิ้นเชิงเพราะยังยึดมั่นถือมั่นในเวทนาความสุขส่วนละเอียดว่าเป็นจิตความจำได้ไม่รู้ว่าเป็นจิตความนึกคิดปรุงแต่งในเรื่องต่างว่าเป็นจิต The mind is yet not truly empty because it attaches towards these workings of the mind, namely the mental feeling, the aspect of memory, the mental formations that arise within the mind, and also one's sensory consciousness. การรับรู้ต่างๆคิดว่าเป็นจิต And sensory consciousness or the working of the knower, one considers this to be the mind. เมื่อสติปัญญาละเอียดขึ้นก็จะเห็นความไม่เที่ยงของอาการของจิตทั้งหลายทั้งปวง However, when mindfulness and wisdom grow in subtlety, they will see the impermanence of all these activities of the mind. สติปัญญาจะตามเข้าไปในจิตกับค้นคว้าทำลายกิเลสไปในจิตใจของตน Mindfulness and wisdom will delve into the mind to seek out the remaining kilesa so as to remove it from the mind. ความสุขทั้งหลายทั้งปวงก็ไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปความจำได้ไม่รู้ก็ไม่เที่ยงความนึกคิดปรุงแต่งทั้งหลายก็ไม่เที่ยงการรับรู้ต่างๆก็ไม่เที่ยง And it will see that the happiness that one has experienced is impermanent. Memory is impermanent. Mental formations are impermanent. And likewise, sensory consciousness is also impermanent. สุดท้ายแล้วสติปัญญาจ่อเข้าไปในจิตก็เห็นว่าสิ่งที่คิดทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่จิต
สิ่งที่ไม่คิดนั่นแหละจิตพร้อมกับปล่อยวาง And then ultimately the mind will then see, Satipanya will see and realize for itself that that which thinks is not the mind. ก็เห็นความเกิดดับของสิ่งทั้งหลายทั้งปวงว่าไม่ใช่จิต Because it has seen the arising and ceasing of all that occurs within the mind and knows that that is not the mind itself. จิตก็เป็นอิสระไม่ยึดถือมั่นในสิ่งใด And the mind then is free, completely free, not attaching to anything at all. แต่เดิมเคยยึดว่ารูปร่างกายคือเราเวทนาความสุขความทุกข์ความเฉยคือเราความจำได้ไม่รู้คือเราความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆคือเราการรับรู้ต่างๆคือเรา Initially, one had always thought or mistakenly held to the belief that one's body is oneself, mental feeling is oneself, memory is oneself, mental formations and likewise sensory consciousness are aspects of self. เมื่อจิตเห็นและปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจิตไม่มีในรูปไม่มีในเวทนาไม่มีในสัญญาไม่มีในสังขารไม่มีในวิญญาณ When the mind sees the impermanent nature of all five of these heaps or mental khandhas, then the mind will withdraw from them and the mind does not exist or attach to the body, mental feeling, memory, mental formations or consciousness. เพราะจิตตัดความยึดมั่นถือมั่นในสังขารและวิญญาณ Because the mind has brought all attachment towards mental formation and sensory consciousness to a complete end. จึงทำให้จิตบริสุทธิ์ขึ้นมาดับความหลงภายในจิต And it's at this time that the mind then becomes completely pure. สภาวะเช่นนี้คือดับความโลภดับความโกรธดับความหลงให้สิ้นจากใจของตน And at this time now, greed, aversion and delusion or ignorance have finally been removed from the mind. คือการทำให้แจ้งถึงพระนิพพาน And that is namely, one has realized Nibbana. อันนี้เป็นหนทางที่จะดำเนินไปตั้งแต่เบื้องต้นจนถึงพระนิพพาน And this is the course of practice then for us right from the beginning until the very end of the path. ที่พูดหนทางการไปปฏิบัติให้ฟังก็รู้ว่าพวกเราทั้งหลายฟังยังไม่รู้และยังไม่เข้าใจแต่พูดให้เป็นแนวทางไว้เท่านั้นแหละ Even though I've taught this complete path of practice this evening and I know that for most of you will not understand everything I have said, but I've offered this for you as a guideline in your practice. แต่การที่จะรู้จะเห็นเราต้องปฏิบัติด้วยตนเอง However, to see and know this for oneself, then you must go about the practice for yourself. จึงจะรู้ด้วยใจของเรา Then you will see this arise within your own heart. เพราะฉะนั้นเมื่อเราทั้งหลายมีความมุ่งหวังที่จะปฏิบัติเพื่อบำเพ็ญบารมีเพื่อที่จะละความโลภความโกรธความทุกข์ให้น้อยลง Therefore, when you have this aspiration to develop these spiritual virtues that will enable you to let go of all greed, aversion and suffering within your heart, ก็เพิ่งมีความอดทนมีความเพียรที่จะละสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากจิตใจเราอยู่เสมอ you must always have the patience, the endurance and put forth the effort to remove all that is bad from within the mind. มีความอดทนมีความเพียรที่จะพัฒนาจิตใจของเราตามคำสอนของพระพุทธองค์ Have the patience and the persistence and effort to keep developing oneself in accordance with the teaching of the Buddha. ให้มีพระพุทธเจ้าเป็นแบบอย่างให้มีพระอรหันตสาวกทั้งหลายเป็นแบบอย่าง Always hold to the Buddha and his arahant disciples as an example for your practice. ว่าพระพุทธองค์นั้นดำเนินปฏิปทามาเช่นไรจึงทำให้พระพุทธองค์นั้นตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ Looking to see how the Buddha himself practiced so that he was able to realize full enlightenment for himself. พระอรหันตสาวกทั้งหลายทั้งปวงปฏิบัติเช่นไรจึงทำให้บรรลุมรรคผลนิพพาน And also how that his arahant disciples go about their practice so that they were able to reach the final goal. เราทั้งหลายต้องยึดหลักปฏิปทาของพระผู้มีพระภาคเจ้ายึดหลักปฏิปทาของพระอรหันตสาวกทั้งหลายทั้งปวง You must always be holding to the basic fundamental principles of practice taught by the Lord Buddha or his arahant disciples. เมื่อเราทำความเห็นชอบความเห็นที่ถูกต้องให้เกิดขึ้นในปัจจุบันชาติเนี่ยก็จะทำให้ภพชาติสั้นเข้าและทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานในที่สุดได้ And when right view arises in your heart here in this present life, then you will go about the practice which will enable you to lessen the number of future rebirths until ultimately realizing Nibbana.
ก็ให้ความคิดเห็นแก่พวกเราพอสมควรก็ขอยุติแต่เพียงเท่านี้ This evening, I offer this much for you to reflect upon. May I end this talk here? อาจจะเข้าใจยากเพราะว่าแสดงธรรมบอกกล่าวทางดำเนินไปเพื่อมรรคผลนิพพาน It might be difficult to understand when listening to a talk of the way of practice which leads to Nibbana. ความจริงให้เห็นว่ามันไม่ได้ยากลำบากอะไรมันไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรเพียงเราทำความเห็นให้ถูกต้องตั้งแต่เบื้องต้น But then you will see that it's not as complex as people might think. What's important is that right from the beginning that you establish yourself in right view. ถ้าความเห็นผิดเกิดขึ้นก็ผิดไปตลอดสาย Because if you have wrong view, then you will always be wrong in how you approach practice. เมื่อเรานั่งรถไปตามถนนซึ่งเป็นเส้นตรงพอถึงทางแยกซ้ายแยกขวาถ้าแยกซ้ายไปถูกทางถ้าแยกขวาผิดทางเราดันแยกไปทางผิดมันก็จะหลงทางไปตลอด It's similar to if you are traveling in a vehicle and you're going along a straight road and then you come to a fork where it goes off to the left and to the right. If going off to the left is the correct way, but you go off to the right, then you just keep veering away from the correct path. ให้กลับมาทบทวนนะศีลห้าเราเป็นปกติหรือยังถ้าศีลยังไม่เป็นปกติให้พิจารณาเห็นโทษของการทำผิดศีลให้รักษาศีลห้าให้ได้ Frequently review yourself. Are your precepts unblemished? Are you always keeping the 5 precepts? And if you're not, then try to see the harm of breaking any of the precepts. เพราะกำลังของศีลบารมีนั้นจะทำให้จิตเนี่ยเมื่อร่างกายแตกดับจะได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติเพราะมีศีล Because the power of sila is that for someone who regularly always keeps sila, then at the breaking apart of this body at the time of death, then one will be reborn as either a human or as a celestial being. ถ้าไม่รักษาศีลเป็นปกติคือทำผิดศีลทุกข้อหรือว่าแทบทุกข้อเนี่ยบางทีเมื่อร่างกายแตกดับเนี่ยคติภพก็ไปในทางไม่ดีคือนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเนี่ยทางไปของผู้ที่ทุศีล Yet for those who regularly perform immoral actions and have bad sila, then at the time of death, their mind will go in an unfavorable destination, go to the lower subhuman realms, either to hell realms, animal realms, demon realms, or ghost realms. การทำผิดศีลในแต่ละข้อมีโทษทั้งหมด Regardless of all of these precepts, whichever one breaks, each one has its own harm. การรักษาศีลให้ได้เป็นปกติก็มีคุณประโยชน์ทั้งหมด And by keeping each point of these 5 precepts, each one has its benefits. แล้วใครมีปัญหาอะไรก็ถามได้ So, if anybody has any questions, but could I please ask that when asking questions, you ask them in the time that we give you, and not to come up afterwards after the session has finished and then start asking then, because it drags the evening out very late. Thank you, Ajahn. My question is about busyness and how that impacts on practice. If one is practicing for relinquishment of all the worldly, even if it's wholesome busyness, building monasteries, making programs, doing all kinds of things, whether you can give some guidance on how that can have a positive and or a negative effect with total relinquishment. Does that make sense? ขอครับ ในการปฏิบัติสำหรับคนที่อยากจะปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างในโลกแต่ว่าก็เห็นว่าบางทีชีวิตมันยุ่งเราก็มี
ต้องมีการงานหรือกิจกรรมต่างๆถึงแม้ว่าอาจจะเป็นกิจกรรมที่เป็นกุศลไม่มีความเสียหายแต่ว่าก็ยังเห็นว่าบางทีก็ยังอาจจะมีโทษต่อการปฏิบัติก็เลยก็จะขอแนะนำว่าคนเราควรจะวางจิตยังไงก็บางทีก็เราก็ต้องมีการงานหรือว่าแม้แต่ถ้าอยู่ในวัดก็มีงานบางทีซึ่งอาจจะกลายเป็นว่ายุ่งกับการงานแต่ไม่ค่อยได้ปฏิบัติถ้าเรายังมีความจำเป็น ที่ต้องทำกิจการงานต่างๆในชีวิตประจำวันหรือในสังคมเราก็มีสติอยู่กับหน้าที่การงานนั้นๆทำหน้าที่การงานต่างๆให้ดีที่สุด If you still have work duties and responsibilities that you have to go about doing, then do so mindfully and do them to the best of your ability. แล้วพยายามรักษาจิตใจเราไปด้วยขณะที่ใช้ชีวิตอยู่ในชีวิตประจำวันจะยืนเดินนั่งหรือทำอะไรก็มีสติปัญญาควบคุมจิตของตน Yet you should always be endeavoring to care for your own mind, always have mindfulness present, guarding over your mind, whether you're standing, sitting, walking or lying down. Be mindful. ระมัดระวังไม่ให้กิเลสเกิดขึ้นไม่ให้ความทุกข์เกิดขึ้น Keep on your guard so as to not allow the kilesas or suffering to arise within the mind. ถ้ากิเลสเกิดขึ้นหรือความทุกข์เกิดขึ้นให้มีสติรู้เท่าทันให้มีปัญญาพิจารณาละวางออกไปจากจิตใจเราให้เร็วที่สุด If you're aware that defilement or suffering has arisen within your mind, then try to capture it as quickly as you can and use your mindfulness and wisdom to reflect upon it and let it go as quickly as possible. ตรงนี้แหละมันยากถ้าสติปัญญาเราไม่มีกำลังเราต้องพยายามฝึกหัดบำเพ็ญสมาธิภาวนาบ่อยๆทุกๆวัน Yet this is difficult to do if one's mindfulness and wisdom is still lacking strength. This is why you must regularly practice concentration in each and every day so as to strengthen our mindfulness and wisdom. จะทำให้เรามีสติปัญญารู้เท่าทันความคิดรู้เท่าทันอารมณ์ซึ่งเกิดขึ้นในจิต Because if you do this, then your mindfulness and wisdom will be wise to the thoughts, moods and emotions and will always be abreast of them. สติปัญญาซึ่งเกิดขึ้นจากสมาธิที่แฝงอยู่ในสติปัญญาจะเห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์และปล่อยวางได้ง่าย Mindfulness and wisdom have the power of samadhi concealed within them, and it's this which enables you to see the impermanent nature of all phenomena. เพราะทุกอารมณ์ที่เกิดขึ้นในจิตไม่ว่าจะเป็นความพอใจความไม่พอใจหรือความไม่เฉยทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงอาการของจิต Because everything that arises within the mind, whether it be satisfaction, dissatisfaction, or just indifference, they are merely conditions of the mind. มีความเกิดขึ้นมาแล้วก็มีความดับไปเป็นธรรมดาแต่จิตของคนทั้งหลายมักไม่เห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์ They arise and then they cease, but for most people, they do not see the impermanent nature of things. เพราะจิตของคนทั้งหลายไปยึดว่าอารมณ์เป็นจิต And this is because they attach to these arisen mental states as being self or the mind. จิตนี้จึงกระทบกับความสุขและความทุกข์อยู่ล่ำไป And as a consequence, the mind will always be swinging between happiness and unhappiness. การบำเพ็ญศีลก็เพื่อควบคุมร่างกายวาจาให้สงบ Keep moral virtue enables us to subdue our actions and speech. การบำเพ็ญสมาธิก็เพื่อให้มีสติปัญญาที่เห็นจิตกับอารมณ์แยกจากกัน And you practice meditation to make the mind peaceful, to give rise to mindfulness and wisdom, to see that the mind and its mental states are separate, they are different. เมื่อเห็นหน้าตาของกิเลสคือความโลภความโกรธความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงซึ่งเป็นเพียงอาการของจิตปัญญาก็จะเห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์และปล่อยวาง When you have the wisdom to start seeing the face of the mental defilements, greed, aversion and suffering that arises within the mind, then your wisdom will also enable you to start seeing the impermanence of these arisen mental states. เราต้องมีเป้าหมายว่าเราตั้งใจที่จะละความโลภให้น้อยลงเราตั้งใจที่จะละความโกรธให้น้อยลงเราตั้งใจที่หาทางดับความทุกข์ในใจของเรา You must have a goal in your practice to have this determination to let go of all greed, aversion and suffering from within the heart. ถ้าเรามีเป้าหมายความโลภเกิดขึ้นเราก็เห็นแล้วก็พิจารณาละความโกรธเกิดขึ้นเราก็เห็นแล้วก็พิจารณาละเพราะเราตั้งใจจะละ Because if you have this goal, then as soon as greed arises, you will work quickly to let it go. Likewise with aversion or suffering, when they arise, you will work quickly to let them go from the mind. ถ้าเราไม่ตั้งใจละเราจะหลงไปกับอารมณ์
มีความโลภเกิดขึ้นแล้วก็ไม่รู้ตัวมีความโกรธมีความไม่พอใจเกิดขึ้นเราก็ไม่รู้เพราะเราจะโกรธไปกับอารมณ์นั้น Because if you do not have this determination, then whenever emotions based on greed or aversion arise within the mind, then you would let the mind go along with them. You'll attach to them. ต้องตั้งใจที่จะทำความโลภให้น้อยลงตั้งใจทำความโกรธให้น้อยลงตั้งใจที่ดับความทุกข์ภายในใจเราอยู่ทุกขณะจิต You must be determined to keep letting go of greed, aversion, and suffering that arises within your mind so as to weaken its presence. ถ้าเราตั้งใจเช่นนี้จิตเราจะพัฒนาไปเรื่อยๆ And if you have this determination, then your mind will begin to cultivate and develop. Gratitude, Ajahn, for your presence and for your talks. My question is that for the last, say, 10 years or more now, I have been keeping the fifth precept strictly, but prior to that, before I became aware of the Dhamma, I indulged in alcohol. So will this have a detrimental effect on future rebirths? เป็น10 ปีแล้วครับอาจารย์ที่โยมก็รักษาศีล 5ให้ครบนะครับแต่ก่อนนั้นก็ศีลข้อที่5ก็เขาก็ยังบางที่ก็มีการเดิมนะครับอันนั้นจะยังมีโทษไหมครับอาจารย์สมมติว่าเวลาร่างกายแตกดับไปแล้วมีโทษทุกข้อมีโทษทุกข้อที่ผิดศีลถึงแม้ว่ามัน10 ปีที่แล้วเลยครับอ๋อเราเลิกแล้วใช่ไหมครับเลิกแล้วเราเลิกแล้วก็มันก็เป็นกรรมในอดีตคือเราเลิกแล้วเราก็รักษาศีลเป็นปกติเนี่ยบางทีกรรมส่วนปลายเนี่ยให้ผลก่อนมันก็ไม่ต้องรับโทษนั้น You gave up drinking alcohol quite some time ago now, and normally the breaking of any precept is of harm to oneself, and one will experience the consequences of that. However, because time has passed by now, then at the breaking apart of the body, normally we experience the results from our good karma first. เราทำความดีก็ให้ผลที่ดีทำสิ่งที่ไม่ดีก็ให้ผลในสิ่งที่ไม่ดีกรรมทั้งสองประเภทนี้ไม่ลบหายไปไหนแต่ว่าถ้าการดำเนินชีวิตของเราระหว่างที่เราเกิดมาถึงจุดหมายที่เราจะตายเนี่ยถ้าสะสมความดีไว้มากกว่าเนี่ยมันก็เป็นบวกก็เมื่อร่างกายแตกก็จะไปดีถ้าสะสมสิ่งที่ไม่ดีไว้มากกว่าก็เป็นลบเมื่อร่างกายแตกก็ส่วนมากไปในสิ่งที่ไม่ดีเมื่อเราเลิกก็ทำผิดศีลมารักษาศีลเป็นปกติกรรมส่วนปลายบางทีก็จะให้ผลก่อนแล้วก็เหมือนว่าทำดีหนีกรรมที่ไม่ดี Good actions yield good results, bad actions yield bad results, and the results of these actions actually they do not go anywhere. You could say it's like as if they're recorded. However, if one changes and performs only good actions, then the goodness leads the way more than any negative actions. And so at the time of death, then you would experience the results of the goodness first. Thank you, Ajahn. Someone is asking, is there a difference between the chitta and the consciousness aggregate in the 5 khandhas? มีโยมถามว่ามีความแตกต่างระหว่างจิตกับวิญญาณไหมอาจารย์มีส่วนมากคนทั่วไปไม่เรียกว่าจิตวิญญาณแต่จริงๆแล้วจิตก็เป็นอย่างหนึ่งวิญญาณก็เป็นอย่างหนึ่ง Yes, there is a difference. The citta is one thing, vijnana is another separate thing. Or vijnana is sensory consciousness. วิญญาณคือการรับรู้จิตเราไปยึดวิญญาณว่าเป็นจิตก็เรียกว่าจิตวิญญาณแต่จริงๆวิญญาณเป็นเพียงอาการของจิต
Vijnana or consciousness is merely an activity or working of the mind. It's just this knowing presence in the mind. And due to delusion, the mind is attached towards that as being the self. And this is why people often speak of the Citta Vijnana. For a deluded person, the two go together. ถ้าละวางหมดแล้วเนี่ยจิตไม่มีในวิญญาณวิญญาณไม่มีในจิต However, when one lets go of attachment towards the Vijnana, then the Citta is independent of Vijnana and it does not exist within it. คนทั่วไปก็จะคิดว่าจิตกับวิญญาณเป็นอันหนึ่งเดียวกัน For most people, they will think that the Citta and Vijnana are one and the same thing. ตาเห็นรูปเกิดความรู้สึกพอใจไม่พอใจหรือเฉยวิญญาณก็รับรู้ไม่ปล่อยวาง When one sees something, it will give rise to a feeling of either attraction or aversion or indifference. And this is an aspect of sensory consciousness, and the mind attaches to this. จิตที่เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของวิญญาณจึงจะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในอาการของจิตได้ And it's only the mind that can let go of this attachment through seeing the impermanence and absence of self, of the working of sensory consciousness, that one can completely remove attachment from within the mind. แต่ตรงนี้เป็นส่วนละเอียดที่จะละยากในเบื้องต้นจึงบอกว่าให้ละกิเลสอย่างหยาบซะก่อนคือละความโลภความโกรธความพอใจความไม่พอใจให้น้อยลงก่อน Yeah, this is a very subtle aspect of the practice, and this is why, as I taught this evening, one has to work on the more base or coarse kilesas of letting go of greed and aversion, satisfaction and dissatisfaction from within the mind. การที่จะเผชิญหน้ากับกิเลสส่วนละเอียดคือว่าเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณของจิตส่วนละเอียดเนี่ยจริงๆแล้วถ้าตามสมมุติเนี่ยเป็นหน้าที่ของอรหัตตมรรคเท่านั้น If we were to speak in more conventional scriptural terms, then before one is able to truly see the face of Vijnana and how it works, or the working of Vedana, Sanya, Sankhara and Vijnana, then you must be at the level of practice of an anagami or a non-returner. ในระดับนั้นจึงจะเข้าไปต่อกรกับกิเลสหรือทำลายกิเลสได้ถ้าต่ำกว่านั้นไม่มีทางที่จะเห็นวิญญาณ And it's only at that level that you're able to go in and deal with or put up a fight with these four mental khandhas so as to remove your attachment towards them. Otherwise, you cannot do it. คนเราถ้าเรียนศึกษาปริยัติเนี่ยหรือว่าจากการได้ยินได้ฟังหรือการศึกษาตำราก็รู้ว่าขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยแต่ว่าการที่จะพิจารณาละเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยมันไม่ใช่เป็นหน้าที่ของปุถุชนหรือพระโสดาบันสกิทาคาหรืออนาคามีมรรคเป็นเรื่องของอรหัตตมรรคเท่านั้นที่จะละวางส่วนละเอียด For many people, they may have studied parts of the scriptures or heard in talks of these, what we call these five khandhas of rupa, Vedana, Sanya, Sankhara and Vijnana, or namely body, feeling, memory, mental formations and sensory consciousness. And yet to let go of these four latter khandhas, which are called the mental khandhas, it's not the path, it's not the work of somebody who is still unattained, and it's not the practice for somebody who is even a sotapanna or even a sagadagami. It's only upon the attainment of anagami that one is able to deal with these. พระโสดาบันเนี่ยละความยึดมั่นถือมั่นในรูปร่างกายได้ส่วนหนึ่งละเวทนาในร่างกายเนี่ยก็ได้ส่วนหนึ่งจากสามส่วนพระโสดาบัน Sotapanna or stream enterer has begun to let go of attachment and identification towards the body, and so the defilements of greed and aversion are weakening, and likewise the attachment to physical feeling is also weakened. พระสกิทาคามีเนี่ยละความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนได้สองส่วนจากสามส่วน And for the sagadagami or for the once returner, they've further weakened the defilements still present within the mind. พระอนาคามี
ละความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนได้ส่วนที่สามหมดสิ้นเลยในรูปปล่อยวางได้เลย And for the anagami or the non-returner, they completely let go of the coarse defilement, or namely those defilements of greed and aversion that are based upon attachment to the body as being self. This is completely removed. เวทนาทางกายเนี่ยวางได้ทีละส่วนจนวางหมดแต่เหลือเวทนาทางจิตเนี่ยที่ว่าพระโสดาบันสกิทาคามีวางไม่ได้เป็นเรื่องของอรหัตมรรคที่พิจารณาเวทนาของจิตส่วนละเอียด And in that course of their practice, the aspect of vedana or feeling, then the attachment and identification with physical feeling that has been gradually being let go. And now at the level of non-returning, they will only be attaching and identifying with mental feeling, and likewise attaching towards memory, mental formations and consciousness. ขันธ์อีก4ขันธ์นี่เป็นเรื่องละเอียดที่เป็นหน้าที่ของอรหัตมรรคเท่านั้นที่จะพิจารณาเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเมื่อวิญญาณเนี่ยจึงบอกว่าเป็นหน้าที่ของอรหัตมรรคที่จะละที่จะวางไม่นั้นวางไม่ได้ For these four mental khandhas, as I said, namely mental feeling, memory, mental formations and consciousness, then this is the path of practice only for one who has attained to anagami and is practicing the path of practice to arahantship. Anyone less than this cannot go about this path of practice and be successful. พูดให้ฟังเป็นความรู้เฉยเป็นแนวทางเฉยแต่ว่าเราไม่สามารถที่เข้าถึงได้หรอกถ้ายังไม่ละรูปกายโดยสิ้นเชิงนะก็พิจารณาจิตพิจารณาธรรมไม่ได้ I'm just teaching you this as a guideline, and however, not only is it difficult to do, you cannot practice like this until you've completely let go of all attachment and identification with the body as being self. เรามาถามเรื่องวิญญาณก็เลยพูดให้ฟังแล้วก็ย้อนให้ละเอียดขึ้นแค่นั้นเอง So the question was about vijnana or consciousness, and I've just expanded on it in a more detailed way. Ajahn, I have two questions. One for my daughter here, Kalin, who's a bit shy, doesn't want to ask you a question. When a human takes a rebirth, how do they choose their parents? That's basically what she wants to know. Are they choosing the mum? Are they choosing the dad? Are they choosing both? Okay. ลูกสาวอยากจะรู้ว่า เวลาคนเราเกิดมาใหม่ก็เขาก็เลือกพ่อแม่อย่างไรก็เลือกเฉพาะพ่อเลือกแม่หรือเลือกทั้งสองอย่างหรือว่าไม่มีทางเลือกนะครับทำไมรู้สึกว่าคิดผิดเหรอที่เลือกพ่อคนนี้ รู้สึกว่าคิดผิดเหรอที่เลือกพ่อคนนี้ Why is she asking this? Does she feel that she's made a bad decision? เอาละตอนนี้จะตอบจริงๆแล้วนะคือพ่อแม่ลูกเนี่ยต้องมีความสัมพันธ์กันต้องเคยสร้างบุญบารมีมาร่วมกันแต่อดีตชาติแล้วทำให้มีเหตุที่จะกลับวงจรของกรรมเนี่ยบางทีหลายร้อยปีหลายพันปีหรือหลายหมื่นปีวงจรแห่งกรรมแต่บุคคลนั้นแล้วแต่ว่าความหนาแน่นหรือบางนี่กรรมที่เกี่ยวข้องกันเนี่ยก็จะมาเกิดร่วมกันอีก That we are born here as children, and then we have our parents. Then there is a definite karmic relation there, which inclines one to be born to certain parents, and it just depends whether this relation is strong or weak. Great periods of time may go by, even like say thousands of years, and just revolving through the cycle in samsara. Sometimes you meet up, sometimes you don't, depending on how strong that connection is. นี่จิตวิญญาณเนี่ยที่ไม่มีความเกี่ยวข้องสมมติว่าสามีภรรยาแต่งงานกันเนี่ยเป็นคู่ครองกันและจิตวิญญาณที่จะมาเกิดถ้าจิตวิญญาณไม่เกี่ยวข้องพ่อแม่นี่เขามาเกิดไม่ได้ต้องเป็นจิตวิญญาณที่มีกรรมร่วมกันแล้วก็จะหาทางมาเกิดในครอบครัวนั้น And it's not a random thing for a consciousness to take a rebirth and
two people are married, for that consciousness to take a rebirth, there has to have previously been some kind of connection with this couple. หนูไม่เป็นไรนะต้องอดทนหน่อยกับพ่อคนนี้ So Kalin, you don't have to worry, just be patient and endure. Oh, คงคิดว่าไม่น่าพลาดลงที่ผิด ไม่น่าพลาดเลยลงที่ผิด So it's not that you came to the wrong place at the wrong time. And my second question is, when Ajahn, how many pansa, when he realized, when he started to see a subha, he started to see objects that were dead or different stages of decomposition. When did that happen, and when did he realize the impermanent nature of himself? ท่านอาจารย์ต้องปฏิบัตินานเท่าไหร่จนถึงท่านอาจารย์เริ่มจะเห็น บุคคลอื่นหรือแม้แต่ตัวเองเป็นซากศพหรือเป็นโครงกระดูกแล้วก็มันใช้เวลานานเท่าไหร่กว่าจะเริ่มจะละความยึดมั่นถือมั่นต่อคนอื่นหรือตัวเองนะครับ ถ้าในปัจจุบันชาติก่อนบวชก็เห็นนิมิตผู้หญิงเป็นอสุภะทำให้มีจิตคิดว่าถ้าคนเป็นเช่นนี้ฉันไม่ปรารถนาการมีครอบครัว In this present life, even before I ordained, I had very vivid nimitta, super nimitta, unattractiveness of a female, and it was this which made me feel that I didn't want to lead the family life. แล้วตั้งแต่บวชมา ไปบัตรประมาณ 4-5 เดือนก็ละความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนได้ส่วนหนึ่งจาก3 ส่วน And after ordaining, it was within no more than 5 months, probably 4 months, that I was able to let go of that first portion of attachment and identification with the body as being self. ที่ละได้เพราะว่ามีนิมิตอสุภกรรมฐานมองใครก็เห็นเป็นซากศพได้ง่ายเป็นซากศพเน่าบ้างแห้งบ้างหรือสุดท้ายแล้วก็ย้อนมาเห็นตัวเองเป็นซากศพเน่าบ้างแห้งบ้างก็เห็นได้ง่ายแล้วจึงละได้ส่วนหนึ่งจาก3 ส่วน And that I could let go of this portion of attachment was because when I looked at other people, I could see them decomposing, or even looked at myself, I could see myself in various stages of decomposition. And so it made it easy for me to let go of this coarse attachment towards the body. ตอนที่จิตเราจะละความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายบุคคลอื่นในร่างกายของเราได้ส่วนหนึ่งเนี่ยเราเห็นธรรมะเหมือนพระอัญญาโกณฑยะว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งปวงนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา And at the time, just as I was about to let go of that coarse portion of attachment, then I also saw the Dhamma just like the Venerable Kondanya saw at the time of the Buddha, namely, what is of a nature to arise ceases. ในคราวนั้นน่ะเรารู้เลยว่าพระอัญญาโกณฑยะท่านรู้ท่านเห็นอะไรท่านปล่อยวางอะไร At that time, I then knew what Kondanya knew at that time and what he had let go of at that time. แต่จิตเราแปลกในขณะนั้นน่ะจิตเราไม่ติดในวัตถุธาตุทั้งหลายในโลกนี้เลย However, what was different for me at that time was because it was that I'd also let go of all attachment to mental objects, material objects. เราเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เป็นเพียงสักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น I looked upon everything in the world as being merely elements in accordance with nature. การที่เห็นเช่นนี้จิตเราเห็นแหลกละเอียดไปหมดทั้งโลกเนี่ยจิตเราเลยปล่อยวางไม่ติดในวัตถุธาตุทั้งหลาย Seeing things in this way, seeing everything being of a nature that it just breaks apart like this, then I have absolutely no attachment towards anything material in the world. แต่มีเหตุเนี่ยคือเราทำเหตุถึงผลปรากฏเช่นนี้
การละส่วนที่สองในกายส่วนที่สองเราไปบัติอีกพรรษาหนึ่งได้2 พรรษาเราก็ละความยึดมั่นถือมั่นในกายตนได้2 ส่วนจาก3 ส่วน And to gain results of any kind, then there also has to be the appropriate causes or conditions have gone in there, and so that I experienced that result was due to the conditions were present there. And for me to experience the second level of letting go of attachment and identification towards the body, that happened in my second year when I had ordained. แต่เราใช้การพิจารณาร่างกายนะพิจารณาร่างกายบุคคลอื่นพิจารณาเราเนี่ยพิจารณาอยู่โดยสม่ำเสมอทรงศีลทรงสมาธิเป็นปกติ But my path of practice remained the same. I maintained my sila, practiced samadhi frequently, and regularly reflected upon the body to let go of attachment to myself and also to other people's bodies. การทรงสมาธิของเราเนี่ยมันไม่ใช่ว่าทรงได้แค่1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงเราทรงได้ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงหลับ And yet, maintaining the peacefulness of concentration that I'm talking of here, it's not that I was only able to do that when I was practicing formal meditation. From the moment that I woke in the morning until going to bed at night, my mind was always peaceful. ในแต่ละวันกิเลสซึ่งเกิดขึ้นในจิตทุกขณะจิตไม่ว่าความโลภเกิดขึ้นไม่ว่าความโกรธเกิดขึ้นไม่ว่าความยินดีในกามทั้งหลายเกิดขึ้นทุกขณะจิตเราต้องละให้ได้ในทุกๆขณะ And going through my daily life, whenever any mental states arose due to greed, aversion, or due to sensual desire, then I would work to let them go in the instant that they arose. ตอนเราจะจำวัดพักผ่อนเนี่ยเราจะไม่มีอารมณ์อะไรข้างค้านในจิตใจเราเลย And so in the evening when I took a rest, there was no residue of emotion remaining in my mind. เนี่ยเราทำเช่นนี้ไปทุกๆวันจนพรรษา4ผ่านไม่ถึง4 พรรษาไม่ถึง4 ปีเดียวเราเห็นร่างกายส่วนละเอียดทะลุไปถึงความว่างบ่อยๆจนจิตปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนในส่วนที่3ในส่วนละเอียดได้ไม่ถึง4 ปีเต็มเราก็ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนทั้งหมด And I practiced like this every day for almost the first 4 years since ordaining, and it was before being a bhikkhu for 4 complete years that while contemplating the body, the mind would just keep entering into the emptiness of the mind until eventually it let go of all attachment and identification towards the body, and it was completely put down. ความโลภดับสนิทความโกรธดับสนิทความยินดีในกามทั้งหลายดับสนิทจิตว่าง And at that time, greed, aversion, and sensual desire were brought to a complete, irreversible cessation, and the mind was empty. แต่นี่เป็นผลเท่านั้นนะแต่เราไม่ได้บอกรายละเอียดว่าถ้าอยู่ในห้องแบบนี้เรามองคนทั้งหมดห้องเนี่ยก็เป็นซากศพได้ในขณะจิตเดียวสมัยก่อน And that was, I'm just talking about, summarizing this, talking about the fruit of the practice. But back then, if I looked out at people in this room, you would all be skeletons decomposing. บางคนก็เป็นร่างกายเน่าบ้างแห้งบ้างเป็นโครงกระดูกบางคนใครร่างกายอ้วนก็แบ่งไปให้เนื้อให้คนผอมให้ร่างกายเสมอกันแล้วแต่สภาวะธรรมมันเกิดขึ้น And it would always depend upon whatever natural state or phenomena was arising within my mind. Sometimes people would be skeletons. Sometimes they would be decomposing. Sometimes fat people could be thin. Thin could be fat. I'd see things in this way. บางครั้งเราพิจารณาร่างกายเนี่ยเป็นก้อนดินทั้งก้อนหรือเป็นสายน้ำทั้งสายเป็นธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟก็เป็นสภาวะเห็นหลายสิ่งหลายอย่าง And contemplating the elements of the body, sometimes the body would just be a mass of earth, or it just would turn to a stream of water. I would see there would be all kinds of mental sapawa dhamma, like mental phenomena arising within my mind at that time. ถ้าเรื่องอสุภกรรมฐานเนี่ยถ้าจะกล่าวว่าอสุภะ10เนี่ยเราเห็นหมดทุกอย่างแล้ว When people talk of the Supakamatana, or namely the 10 reflections upon a corpse, then I could see them all clearly.
แต่อาการไม่ใช่10 อย่างมันมีมากมายเป็นร้อยเป็นพันก็ได้แล้วแต่เราจะเห็น But actually, there's a lot more than 10. It could be hundreds or thousands. It just depends on how the mind sees or perceives these things. อันนี้แหละทำให้เราเห็นได้บ่อยแล้วเราจิตเราเห็นแล้วปล่อยวางแต่ไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัวทุกวันนี้เรามองเห็นคนเป็นคนปกติเราไม่ได้เห็นภาพแบบนั้นอีกแล้ว And so at that time, this is the way I saw things frequently. But you do not have to be alarmed. These days, I don't look upon things like that. I see you all here as full human beings. เพราะมันหมดหน้าที่แห่งการพิจารณาแล้วจิตมันปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนร่างกายบุคคลอื่นเห็นก็สักแต่ว่าเห็น Because body contemplation is no longer of any use or any purpose for me because of letting go of all attachment towards the body. And so when I look or see anything, I just see. When hearing, I just hear. แต่กิเลสที่เกิดขึ้นทุกวันเนี่ยเราไม่เคยปล่อยผ่านนะมีกิเลสวันนี้มีกิเลส10 อย่างเราต้องละให้ได้หมดทำลายให้ได้หมดจนก่อนนอนต้องจิตว่างทุกคืน But when practicing back then, I would never let the kilesa remain within the mind. If it arose 10 times in the course of the day, I would have to remove it every time it arose. I would just never allow it to remain. เราเข้มงวดกับตัวเองมากนะเราไม่สนใจในจาบุคคลอื่นนะเราถ้าเรื่องอาหารเนี่ยเราพูดได้เลยว่าตั้งแต่วันบวชมาเราไม่เคยฉันอาหารด้วยความอยากเลย And I was very strict with myself in my practice, and I had absolutely no interest in the behavior of anybody else. I was concerned with just watching with my own mind. And with regards to taking food, I can honestly say since the day I ordained, I've never eaten food with greed in my mind. เพราะก่อนฉันเราจะพิจารณาอาหารให้เห็นเป็นปฏิคูลและจิตเราเป็นเบกขาแล้วเราก็ฉันหรือไม่ถ้าไม่พิจารณาไม่ทันเราก็เข้าสมาธิแล้วทำจิตให้เป็นเบกขาแล้วก็ฉันทุกครั้งไปทำอย่างนี้อยู่4 ปีAnd for the first 4 years of my practice, then I would reflect upon the food before eating it to see the loathsome nature of food or even the repulsiveness of it as it comes into the body. And yet, if I did not have the time to reflect upon it before eating, then I would just make my mind still and the mind would become equanimous or centered and then no greed would arise in the mind. แต่นี่คือผลในปัจจุบันชาติแต่จริงมันมีเหตุตั้งแต่อดีตชาติหลายภพหลายชาติเราก็เคยบวชมาแล้วหลายภพหลายชาตินะแต่ว่าเราไม่อยากเล่าตรงนั้นให้ฟังอดีตชาติเคยบวชหลายภพหลายชาติจนมาปัจจุบันชาติเนี่ย And this is the fruit that I've experienced here in this life. But the conditions have actually been put in ever since past lives. I have been ordained as a bhikkhu in numerous lifetimes, and so it's here in this lifetime that I've received the fruit. เอาย่อๆนะแค่นี้เนาะ So I'll just give you that summary. แต่ใครจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นี่เล่าให้พอเป็นนิทานแล้วกันเล่าให้เป็นนิทานถือว่าเป็นนิทานแล้วกัน So I'll let you listen to that as if it's a story, whether you believe it or not. That's up to you. Hello, Ajahn. I have a technical question. Like when somebody breaks the fetters and moves in the path, does he knows immediately that the fetters are broken, or he knows that fetters are broken after reflecting for some time? Say that once more about the breaking of the fetters. Yeah. For example, somebody attained Sotapanna or Sakadagami. Does he knows that immediately the fetters related to that broken, or he reflects that on after some time and then confirms that it is really broken? เวลานักปฏิบัติได้บรรลุธรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นโสดาบันหรือสกทาคามีอะไรยังไงก็เขารู้ในขณะจิตนั้นว่าเขาก็ใช้สัพพะสำหรับสังโยชน์ได้ตัดไหมอาจารย์หรือว่าก็ต้องพิจารณาทบทวนแล้วก็เห็นว่าสังโยชน์นั้นมันถูกตัดไปแล้วไม่สังโยชน์นี่มันเป็นปริยัติเข้ามาเขียนที่หลังแค่นั้นนะแต่ว่าการปฏิบัติเขาจะไม่ดูสังโยชน์หรอกพอปฏิบัติละได้แล้วปั๊บถ้าตำราเขาเขียนไว้ก็มาไล่สักกายทิฏฐิวิจิจาสีฝาพม่ามันก็เป็นแบบนั้นนะแต่ว่าบางคนปฏิบัติยังไม่ถึงมาไล่ทีละข้อที่ว่าแล้วข้อข้างตัวเองก็เลยนึกเอาว่าบรรลุธรรมมันก็เป็นได้ความหลง
In the way of practice, you don't have to reflect like that. Talking and speaking of these scriptural terms of fetters, you just go about the practice, and it happens by itself. These things get cut. It's not as if you have to reflect and review yourself to see, well, is there still Sakaya Ditti or this personality view, or do I still have doubts, or is there this attachment to or wrong view towards rules and practices? You don't have to review yourself like that. You just know within your heart. There are actually some practitioners who, when reviewing themselves like that, due to the power of ignorance or delusion, they can wrongly perceive themselves of having cut through these things and being attained. การปฏิบัติจริงถ้าเราปฏิบัติจริงๆมันเป็นศีลสมาธิปัญญาไม่ต้องสนใจสังโยชน์หรอกเราบวชมาเราก็ไม่รู้จักสังโยชน์นะมารู้จักลองหาทางละกิเลสส่วนละเอียดก็เลยไปเห็นตำราเกี่ยวกับสังโยชน์10ก็ลองอ่านดูเท่านั้นเองแต่ตอนละกิเลสในเบื้องต้นมันละได้มันก็รู้ในใจเราเอง It's not necessary to study about these things. You just go about this course of practice of sila, samadhi, and panya. And for myself, I never knew of any of these scriptural things until I'd already let go of a substantial amount in my practice. And it was only at one time that eventually I came across a book, and it talked about these 10 fetters that I knew what they were. สมมุติว่ากิเลสมี4ส่วนเนี่ยถ้าเราละได้ส่วนเราก็รู้แล้วไม่ต้องกลับมาละอีกถ้าละได้2ส่วนก็รู้ไม่ต้องกลับมาละสิ่งที่ละได้แล้วมีแต่มุ่งหน้าที่จะละกิเลสส่วนที่เหลือก็จะละไปข้างหน้าเรื่อยๆพอละไปแล้วเราก็รู้ว่าสิ่งที่ละไปแล้วไม่กลับกำเริบแล้วพอละได้หมดก็รู้ว่าภพชาติสิ้นสุดแล้วการเกิดอีกย่อมไม่มี If you think of the defilements present within the mind as being like having 4 portions, when you let go of the first portion, you know, and you don't have to go and review anything about it. You just know in your heart. Likewise with the second portion, when it's let go permanently. What's been let go does not come back, and you don't have to review yourself in that. You know. Likewise the third portion, and then as you come to the fourth portion, when all mental defilement has completely been let go of the mind, this is irreversible. They do not come back, and you know that this has reached the end of samsara. This is your last life. Yes, just one more question then. Ajahn, thank you very much for being here, and I'm very grateful for your presence. I have read sutra which explains to me or help me to understand how precious human life is, and I do believe human life is very precious, but the problem that I have is that I don't think I realize how precious it is. It's just a belief, but I just don't see it. And the reason why I think I don't see it is because it's reflected in the lack of practice in my daily life. For example, sometimes I wonder, if let's say if someone say, well, if you practice diligently today, I'll give you $10 million, and if you do the same tomorrow, I'll give you $10 million. And I guess I will be very diligent in practicing because I can see the value of $10 million. But I strongly believe that human life is much, much more precious than that. But I just don't see it. So, is there a way that can help me to see the preciousness of human life? Thank you. ครับขอบคุณท่านอาจารย์ครับ โยมก็ได้อ่านพระสูตรที่กล่าวถึงคุณค่าของชีวิตของเราของมนุษย์เราซึ่งก็เป็นสิ่งที่ล้ำค่านะครับแล้วก็ใจหนึ่งก็รู้มันใช่แต่ว่าเขาคิดว่าในใจลึกๆอยู่ก็มันยังไม่ยอมนะครับก็ถ้าคิดตามสติตามความฉลาดเขาก็เข้าใจอยู่แล้วก็เขาก็คิดว่าที่ใจมันไม่ยอมหรือไม่เห็นแบบในเบื้องลึกนะครับก็คือว่าการปฏิบัติ
มันไม่เข้มข้นพอที่จะเห็นอันนี้นะครับแล้วก็เขาก็แค่เล่าว่าถ้ามีคนมาจ้างเราที่จะปฏิบัติธรรมนะให้ครั้งละ10 ล้านเหรียญก็คนเราจะมันมากในการปฏิบัติแต่โดยที่เราไม่มีอะไรตอบแทนอยู่กับบางที่ก็ทำบ้างไม่ทำบ้างแล้วก็เลยก็ไม่เห็นผลแล้วก็ใจก็ยังไม่เห็นคุณค่าของชีวิตแบบที่แท้จริงนะครับกำลังบารมีเราอ่อนไงกิเลสตัณหาภายในใจมันมีกำลังมากปัญญาเรายังมีไม่มากมันเลยไม่เห็นประโยชน์ If one's wisdom is still weak, then one does not see the benefit, the true benefit of practicing, because the mind is still under the sway of defilements. เราก็ต้องมีความอดทนมีความเพียรที่จะบำเพ็ญบุญบารมีไปเรื่อยๆจนกว่ากำลังมันมากขึ้นมันเพิ่งจะมีปัญญาเห็นโทษ You must be patient and just keep putting forth effort in your practice. Keep developing these spiritual perfections, and then ultimately you will have the wisdom to see the benefit of going about this practice. เนี่ยเราเล่าให้ฟังนะของตอนเราจะบวชเนี่ยอันนี้ปัญญามีพอสมควรทางบวชเนี่ยกับทั้งโลกเนี่ยก่อนจะบวชเนี่ยเราบอกว่าให้ทรัพย์สมบัติหมดทั้งโลกเนี่ยเป็นของเราผู้เดียวห้ามการบวชของเราบอกว่าเราไม่เอาเราปรารถนาการบวช For myself, at the time when I was considering ordaining, then in reflection and retrospect, I suppose I could say I had quite a substantial amount of wisdom at that time because I asked myself if somebody was to give me all the wealth I could possibly have here in this world, would I have that instead of ordaining? ให้เรามีอำนาจมากที่สุดสามารถทำอะไรใครก็ได้ที่ไม่พอใจแต่ห้ามการบวชของเราไม่เอา And my choice was I would not have that. Likewise, I thought if I had the opportunity to have all the power that a human being could possibly have here in this world, would I have that instead of ordaining? And likewise, the answer in my heart was no, that's not what I wanted. แต่ก่อนเราปรารถนาที่จะมีคู่ครองเพียงคนเดียวกิเลสก็ว่าให้เธอมี10 คน100 คน1,000 คนให้เธอเลือกได้ตามปรารถนาแต่ห้ามการบวชของเธอเนี่ยจะเอาไหมเราไม่เอา And at one time I also thought of living a normal life and having a partner, and I asked myself, well, if I could have the person of my choice, whether it be 1, 10, 100 or even 1,000 women, would I have that and would I take that instead of ordaining? And I knew in my heart that's not what I wanted. ไม่รู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของผู้มีปัญญาน้อยหรือมีความโง่มาก And so I don't know, this feeling like this is the feeling of someone that has little wisdom or someone who is quite stupid. One more online questions, please. สุดท้ายครับก็มันอยู่ทางคอมพิวเตอร์นะครับ May I ask Ajahn, when he saw skeletons, when interacting with people, if he was actively bringing this reflection up, or did his mind just see this without active intention? ก็ครับ ในขณะที่ท่านอาจารย์จะเห็นคนเป็นโครงกระดูกท่านอาจารย์กำหนดให้เป็นอย่างนั้นหรือว่ามันเกิดขึ้นมาเองเลยครับตอนแรกๆก็ไม่ได้กำหนดมันเกิดขึ้นมาเองตอนหลังๆก็กำหนดเพราะว่ามันมีความชำนาญในการกำหนดตอนแรกๆเรานึกเช่นแบบว่าย้อนมาตอนแรกตอนที่นึกถึงผู้หญิงแล้วก็เห็นหนังลอกออกน้ำเลือดน้ำเหลืองไหลอันนั้นมันเกิดขึ้นเองเพียงเรานึกถึงเพื่อนก็นึกถึงหน้าแล้วก็หนังลอกออกน้ำเลือดน้ำเหลืองไหลเนี่ยที่เราเห็นคนก็เห็นภาพซ้อนภาพคนเน่าเปื่อยผุพังเนี่ยมันก็เห็นขึ้นเองแต่ไม่จะเห็นขึ้นเองก่อนแต่ตาเราเห็นตาเรามองคนเนี่ยก็จะมีภาพซ้อนในร่างกายเขาถ้าสมัยก่อน 40-50 ปีจะเห็นรูปภาพที่เวลาไปอัดตามร้านมันเป็นภาพไม่ชัดมันภาพซ้อนแต่คนสมัยนี้ก็ไม่รู้หรอกมันเป็นภาพซ้อนนะมันจะเห็นมันซ้อนในรูปปัจจุบันแต่มันเห็นภาพซ้อนที่เป็นซากศพเน่าบ้างแห้งบ้างและตอนหลัง
ความชำนาญของสติสมาธิปัญญามันจะกำหนดอะไรก็ได้ Initially, for me, I would see these visions spontaneously. They would arise without my determining. And as I mentioned earlier, there was a time before I ordained when I thought of a particular girl that I knew. And just thinking of her face at that time, it happened quite spontaneously that her skin started to peel off and all this pus started flowing from her face without me determining that in any way. And this would happen regularly to me early on in my practice. But then as I became more skilled with body contemplation, then I was able to actually determine for myself whether I saw people like that or not. โชคดีที่เรามีนิมิตอสุภกรรมฐานถ้าเราไม่มีนิมิตอสุภกรรมฐานปรากฏขึ้นเนี่ยเราก็บวชไม่ได้เพราะเราต้องการมีชีวิตครอบครัวแต่ว่านิมิตนี่มาตัดทำให้เรารู้สึกว่าถ้าคนเป็นเช่นนี้เราไม่ปรารถนาการมีครอบครัว And I consider it most fortunate that I had these nimittas arising ever since being a lay person, particularly seeing the unattractive nature of beings, as we would call in asupa nimittas, because at first I thought of just leading a normal household life, and if I did not see this clearly for myself, these nimittas, then I probably would not have ordained. กำลังของนิมิตอสุภกรรมฐาน ที่มันเกิดขึ้นในจิตใจของเรามันรุนแรงมากนะมันรุนแรงมากขนาดที่ว่าเราไม่มีความต้องการในเรื่องของกิเลสของมนุษย์ไม่มีความต้องการในเรื่องของกิเลสของมนุษย์เลยในใจของเรา This the strength of these visions that I was having of other people's bodies as being like that, it was powerful enough that before I ordained, I had no desire for to experience the body of somebody else. แต่เรายังรู้ว่า กิเลสเรายังไม่ได้ละไม่ได้ทำลายแต่ความไม่ต้องการมันทรงอยู่ในจิตตั้งแต่เข้ามาบวชเป็นเนรเป็นพระขาวเป็นเนรเป็นพระเนี่ยกำลังนี่มันทรงอยู่เลยแล้วก็นิมิตอสุภกรรมฐานมาช่วยเวลาเดินจงกรมก็มีนิมิตอสุภะลอยอยู่ให้เราเห็นในจิตจะเป็นพระขาวก็เห็นเป็นเนรก็เห็นเป็นพระก็เห็นมันจะถูกปกคลุมด้วยอสุภกรรมฐานแล้วใจไม่มีความต้องการมันเลยปฏิบัติได้ง่าย And even though I saw things in that way, it wasn't as if the kilesa had been let go in any way. It was just a suppression of them, and yet I was able to then go about my practice smoothly. And so regardless of whether I had just turned up in the monastery and I was dressed in white or as a novice or as a bhikkhu, then as I practiced, these visions would frequently be arising by themselves, and I was able to reflect upon them and make use of them. กิเลสเรื่องของกิเลสของมนุษย์เนี่ยขนาดเราบวชแค่พรรษาหนึ่งเนี่ยระหว่างที่เริ่มบวชใหม่ๆเนี่ยเรากำหนดเลยว่าอารมณ์ของกิเลสตัณหาเนี่ยเรารู้ว่าเป็นหน้าที่ของสติปัญญาที่จัดการเนี่ยเราพูดกับจิตแล้วว่าอารมณ์กิเลสตัณหาที่จะเกิดขึ้นในจิตเราเนี่ยเราให้เวลา5นาทีจะไม่เกิน5นาทีเราจะทำลายให้ได้ And at that time my determination and strength of mind was sufficient that I only allowed myself a maximum of 5 minutes for the presence of sensual desire or sexual desire if it ever arose in my mind for it to exist. It had to be quickly taken care of and removed from the mind when it arose. แค่พอเราเห็นอารมณ์เกิดขึ้นสติปัญญาเราทำงานเนี่ยไม่เคยถึง5นาทีหรอกแต่ก่อน4นาทีก็ดับ3นาทีก็ดับมา2มา1ไม่กี่ขณะจิตก็ดับเราสติปัญญาเราชำนาญมากไม่เคยผ่านเกิน5นาที Mindfulness and wisdom was very skilled, and these emotions were never allowed to exist. They never lasted for 5 minutes. At the most, it was 4, and then as I became more and more skilled, they would just be cutting out the instant that they arose. อันนี้มันเรื่องเหนือความคิดเหนือความคาดหมายของคนทั่วไปมันเป็นเรื่องเฉพาะตน And this is a personal thing for myself. It's beyond the speculation or conception of most people to actually comprehend this. Okay, so maybe we can call this evening to an end.
Maybe perhaps do you have any announcements? No, no, thank you, Ajahn. There's a Dana box at the back of the hall. It's Dana for Ajahn Dan Monastery. So if you wish, you can make some practice some generosities there. Tomorrow, Ajahn Dan Monastery in Seymour will have a big celebration, so they need to have early night. So we are very thankful for Ajahn Dan and his monks to give us some time to give us their teaching. So we are very grateful to Ajahn Dan. Yeah, may you have a successful opening ceremony tomorrow. ขอให้ท่านอาจารย์มีสุขภาพที่ดีครับและก็ขอให้ทุกอย่างเรียบร้อยพรุ่งนี้นะครับบารมีการงานที่วัด เจริญพร